kita ngaga pizza. Let's go. Eh! Subscribe dulu sebelum kami meneruskan video tu. And jangan lupa follow IG MJ Wawa Studio. Bye! Kita kami akan ngaga pizza tapi yang simple. So bahan-bahan yang adalah Bahan pertama, roti canai, cendawan, mixed vegetable, daging ayam, hotdog and ketam, cheese, prego and sauce. Okey, bahan-bahan pertama adalah kita mesti buka dulu. Ya. Seorang ke cheese? Buka tebal-tebal nama ah nama ke. Ini lagi cek. Berbidat. Yo, rabi macam mana jari itu? Nungguai guys, nungguai, sabar, sabar. Bisa bawa aku apa ke ni? Mana maknanya? Okey, kedua kita enggak lah nama tekak kita untuk kita macam ni tu. Jap, jap. Bermet ya. And kedua kita makan sayur, ni sayur. Kita makan sayur. Tadi kita makan sayur. Nak makan mana kena main And ketiga kita makan cen cendawan. And pala kita mesti makan cheese. Ini dah campur hotdog kan? Ya, kita buka guys. Okay. Eh, macam mana jari? Weh, weh, weh. Weh, weh, weh. Siapa nak? Kau siapa ya? Siapa nak? Macam. Lah kita engkau sos. Penekar dah kita kengkai mayu apa semua. Waduh. Ini main ni semua. Okey, siap. So, pada kita oven. Stop, stop, stop. Okay guys, kita jangan nama tekak kita punya kurang ikut cipta rasa. Barang. Makan apa kau Dah dah. Wow. Tiba-tiba tukar orang lain. Nabila itu. Okay. So, ni menikmati selama keluarga. Bye-bye. So, itulah hasil nama tengok kami cerita pizza. Ultra ngah berumah. Anda lupa subscribe, aktifkan notification, follow GMJ Wawa Studio and drama akan datang. See you in the next video. Thank you for watching. Bye.